Koperative Kazoza Keza mu bikorwa yo ku mutumba Ninga muri komine Gihanga nimwe ma koperative ari kwisonga mu ntara Bubanza yigenjeje neza arashika kwihangiro. Evrard Ndayikeje umuyobozi mukuru w'ikigo Anakopa asanzwe avuka kuri uyo mutumba amenyesha ko yabigizemo uruhara kugira ngo iyo koperative ishike kuri iyo ntambwe. Byavuye kugutahura hakiri kare. Jewe ino koperative nanayifashije nkiva ku ishuri mu gutangura n'amategeko mashasha naranabafashije kuyandika n'imbere yuko mba n'umuyobozi w'ikigo Anakopa. Ni koperative nafashije ndetse turanafashanye no kungene dushobora kuronka umwimbu dukoreranye n'abashinwa. Twarakoranye novuga yuko ndetse n'ubuhinga cyane bwo kumenya uko ngana koperative akora cyo kwita experience nayikuye muri no koperative. Abayurikiyemwo baramenyesha akamaro ibafitiye. Akasho miryango karabonetse cyane. Twaremye turimbura kubera bagumye koperative itanguruye ituzanira imbuto shasha zirobanuye bakazaduhindura ku mwaka bacagira katwigisha kuzirima kijambere. Tugeze igihe cyo kuteragira ifumbire turayironka ku bwishi kubihe bitandukanye n'ivyo mwiyo misi iheze seredeyi twaragera kurima tutararonka ifumbire umunywanyi niyirirwa aridoga. Ariko rero intambamyizo ngo ntizibuze. Intambamyambere ni kirere. Ikirere kibaye kibi izuba rashaka kudutera twimbure neza. Igidutera ingorane rero kininiya ni sezobe yihabaye kubera hacabiki hajya amazi kubera abari makeya yese degize rero ahantu hanini twebwe turima mu koperative abari kure tweka twe turi kure dusadukanirwa nayo mazi hakagira ubugumwe kuri bamwe ntambamye dufise muri koperative ingurane nukuri iraza mu kibanda ariko nibayiduha nkuko tuyisaba baduha amafaranga makeyi tukaja dusubira muri babanyagihugu gusaba y'amadeni kugira ngo dushire abana mu ishuri kubera urugero dusaba muri koperative sigo bagaruka ngo baduhe. Kuri yo ntambamye yo kubaha amadeni mato Evrard Ndayikeje yakurikiraniye hafi yo koperative avuga ati haramu microfinance novugana n'amabanki usanga atarizera cyane umurimyi kumuhereza novuga amafaranga akeneye kumbura bakibaza ko umurimyi atakunguko nibahereza ingurane kugira ngo umurimyi akora gononokewe kuko aya mafaranga batabahereza amabanki hari abantu bavuga ico kwita kumena amaso baca ivyo bumva ko bisubiza umuntu inyuma rero tugasaba yuko n'amabanki na microfinance yo kwegera cyane zino koperative kugira ngo babahereze aya mafaranga bakeneye. Kukijanye n'amazi yo kuvomera imirima naho aba make avuga ati twebwe mu manama atandukanye dukunda gukorana na ZSRD turamaze gushikiriza ico kibazo ariko kandi ni n'ikibazo gikunda kuva muri bene koperative kuko harabarimye bacagenda gusaba ngo natwe duhereze ngo twirimire ngo tuzokwigwariza. SRD ico tuyisaba yuko iyo ibona yuko ahantu hatorima itokwemera novuga ivyo bisaba hamikiri naco no kwiga n'ubundi buhiga bushasha bwo kugwiza amazi. Uno munsi umugende dufise n'umugende wo kuva mwaka w'1970 kandi ugasanga ico giharimwa ahantu hato abantu bamaze kubona yuko umuceri ufise agaciro ahantu harimwa ibindi biterwa baci bahashira ahari mu muceri urumva iyo yose n'intambamye yagira aba. Ayo mazu mubona n'amazu y'iyo koperative bikamwe umuceri yiyubakiye ibifashijwemo n'ishirahamwe ry'abanyamerika American Development Foundation.